Turi o kaunti o iu ya Tharaka Nithi ni ati bamwe ba atongeria kuma sub-county ya Chiakariga ni barombete mujumbe wa nteere cia Tharaka Gitonga Murugara gutigera na gucokia baruga cia arimu 13 baria barikitie kwandikwa ni TSC na bararigiri kwambiria ngugi, indi bethirwa bakiorwa baruga iji cinenkeretwe arimu bangi. Kuringana na atongeria baba, baruga untu bubu bukareta ndumena gatigati ga akari, bakiromba nandi mujumbe uju gutonyera na gutigira arimu baba 13 ni bakwona baruga iji ciao cia ngugi iria bethiritwe bakinenkerwa ni TSC. Batongoretwe i Mutegi Kabisa ni atongoria mwanya mwanya kuuma Chiakariga sub-county. Ibebumirite kuthetera ana 13 kuuma Tharaka South baria bombire kwithirwa bakiandikwa ta arimu i nkiama ya TSC, indi baromba kwithirwa betunywa barua. Aria borotithiritie kiara mujumbe wa Tharaka Gitonga Murugara ikiria bakuuga no abenderete ana baba njuri ino. Twauga atiri, aana baria batunyirwe barua, aana 13, i mujumbe wa Tharaka, na bacokerie barua ciao. Yes. Turenda kuromba na gitio kinene aana abu batunyirwe twanya ba kuuma Tharaka South na kuuma Tharaka North. Tio tutikwenda mugiro gia gutunyanagirwa na gia kwijirwa. Twanya twetu tiumba kwendia na mbeca, indi uthi gututunyira kia mwaraja uturingithania na tutikwenda ndwa. Utunya muntu no uma barua akuqualifyte kwandikwa. Nchu ugaanie keki yaku iganene wa mwana waku agwate gachunchi gake, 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 muntu akare. Uria atakiona atege kagita kau kangi na Ngai akamwonekanira. Nontu ukaya kwigua ukanenkanira barua, tayari wigua tukimenya. Kwoguo iri nontu tiri antu kuuga baruthi application irionania bukendia barua inu na tutikwenda ugu. Aana bau ibacokerie. Aka bakiuga sub-county ya Chiakariga ni tayaniritwe anene, na kwogu ni batiri kwithirwa ikirithirwa na metho mari mairi ta sub-county ira cingi. Maendeleo makiruthwa kuria konge, Chiakariga ni imwe kuringana na mabuku niyo nkoro. Chiakariga tio nkoro? Chiakariga bambirie inya gutweria twanya ria kwathurwa inya polisi uko na jeshi twanenge twanya tuthatu. No twambirie, twakira. Raundi iri itwambirirue arimu, tutikira kairi, gatukaethetera, twitie maendeleo metu. Gukiandikanwa borisi, gukiandikanwa njeshi, gukiandikanwa prison, gukiandikanwa KWS, gukiandikanwa arimu, na wira iria ingi cionthe Chiakariga ninenkagirwe ciroti ciao, tutikwenda kuthi. MP gwetu itwakuthurire na wendo mono, na atongoria baba bangi twathurire kuuma MCA, itukwenda twanya tukiandikanwa, aana ba Chiakariga nabo bakageta ata i? Bakandikirwa. Chiakariga itirithagwa na ritho riega nontu aria twaruthagira micemanio, kanyomba gaka riogwa na mabati maturikangire. Chuma ciongo ichiororokangire rangi, na MCA gwa Chiakariga bareangania na mujumbe nwa kuruba kururanitie ta andu uya richi akura mathabu. Tukauria gutera munene thina cia antu baku watutiganirie. Akende bakijite kurega kuthi na mbere gukira, nontu ibonete ka bakwinyirua. Mwana napegwa runyonto rwake onke bura kubatiri mwanka nyire chagwachagwa. Mantu mara maurite ma Chiakariga ward maretwe. Mutongoria athurirwe i muntu wonthe, atairwa anyachage, ainyagire bamwe, babangi akendera. Chiakariga antu bakinyite na makinya me mairi yura. Kiu Nairobi tuthi, ana wewe iko tuthi, nikenda sub county ino yetu kinya yo iwie na igweta ta sub county iria ingi. Nontu ga tukumenwa na itukumenwa, uti gintu iku. Naki, the other sub county, Chiakariga is a sub county in Kenya, which is recognized, na itiumba kuigua itikunenkerwa haki yao ta sub county cia Kenya. Antu magukira kairi, tutikira kairi, Chiakariga nibati gukuegwa heshima riao ta antu ba Chiakariga, na tuga twina haki ta sehemu ino ingi, na aria batunywe barua ciao bacokerue, tigo twe demand fresh, na mungi ntebe Chiakariga cia arimu, ti ecie twandike ana betu Chiakariga. Kabaegena na bangi na ba Marimanti na ba Mukothima. Kuuma sub-county ya Chiakariga gicigo mbunge kia Tharaka, nkiripotera Meru TV, riitwa Kambita Ndagara. Waiguna.